Txoj kev loj tsheb khiav khiav ntawm no yog txoj kev 70. Txoj kev 70 txoj highway 70. Txoj highway 70 no nws kuj khiav mus tsis deb heev. Nws kuj pib li nram uas Sacramento los mus txog rau yav Chico ces nws kuj kawg rau ntawd lawm thiab. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj zoo zoo heev, ces muaj ib tug kwv tij ntawd nws thiaj li coj nws tus me nyuam hlub yug ces nws thiaj li coj me nyuam tuaj ua birthday rau ntawm phauj ntawm no. Ces thiaj li caw peb txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau tus liab tus ntxi tuaj koom nws tus me nyuam lub birthday no na. Xav coj nej mus xam phaj xam luaj cov tom no seb lawv ho ua dab tsi rau peb noj hnub no na. Ua qab tag npaum no seb ho ua dab tsi. Hais tias tseem tua me es tib si thiab no lawm. Cov no ces yog cov niam tsev txiv tsev lawv tuaj ci nqaij rau peb noj qab tag tag. Peb cov niam tsev. Pab no, pab no nkawd tseem sab laj yuav mus ua tsov ua rog no, saib mus ua tsov thiab ho mus ua kom rog no. Cov no ces yog cov ua tsov tag ces ua rog ntag cov no. Yog sab laj cov no. Xav hnub no ces cov no yog tuaj birthday tab sis tuaj sab laj ua tsov ua rog. Ua tag cov no mas rog xwb xwb li. Yes. Baby, what you doing, baby? Txhob qaub quas txob no ntsis, quas txob ntsim koj na baby na. Leej twg tus me nyuam los saib tsam ib ntsis noj tau quas txob ntsim ntsim os no. Kuv noj tau quas txob ces ntsim ntsim kuv os. Lauj kaub no, lauj kaub no yog lauj kaub ua tsov ua rog cov lauj kaub no ntag. Nqaij tshis thiab nqaij me es no mas peb ua ib hnub. So, li no xwb tiag yom. Tsis nco qab coj lauj tees tuaj, coj lauj tees tuaj tsheb kaum pab tuaj no zoo caij heev. Nws txoj kev puag nram no caij rau puag tod ncig lub pas dej nrad rov qab los. Tab sis mas tuaj lauj cav xwb ces thauj tsis tau tsheb kaum pab tuaj. Lwm niaj lwm zaus tso na mam li coj tuaj dua na. Until next time, my friend.